Участие Киева в заседании Украина-НАТО во время летнего саммита Альянса под угрозой. Это подтвердил глава миссии Украины при НАТО Вадим Пристайко. По его словам, несмотря на выполнение Киевом рекомендаций Венецианской комиссии по закону об образовании, Венгрия продолжает блокировать украинские инициативы в Альянсе. Днем ранее о таких намерениях заявил министр иностранных дел Венгрии Петер Сиярта. Будапешт, по его словам, настаивает на дополнительных консультациях с национальными меньшинствами. Кроме этого, там недовольны планами Минобороны Украины по размещению батальонов Берегова. Ця позиція Угорщини, вона фактично не сприймається ніким НАТО. Є лист 11 союзників, які офіційно звернулись до посла Угорщини, припинити це блокування, тому що у нас мало того, що Україна зараз знаходиться в стані війни і нам дуже потрібна допомога Альянсу. Крім цього, у нас є багато проєктів, які постійно виконуються. Допомагаючи нашим Збройним силам стати сильнішими, приходимо на стандарти Альянсу. Оці всі питання, на жаль, вони теж стають заручником політичної непорозуміння.